Wel, mae'n helpu fi pan dwi'n dysgu dawns, ac os dwi'n gweithio yn y stiwt yn Rhwyslan a Rhugog, a fel arfer mae lot o gregedd yn dod i'r dosbarth fi sy'n siarad Cymraeg, a maen nhw'n hoffi pan dwi'n wneud y dosbarth yn ddwyieithog. Roedd yn rhywbeth gwahanol i mi gwneud, cos pan roeddwn ni'n ysgol, does ni ddim gael sians i dysgu yr iaith gwahanol o gwbl. Dim Ffrangeg, dim Sbaneg, dim Latin. Felly, roedd yn really challenge i fi, ac dwi'n hoffi dysgu iaith gwahanol. Mae gen i clust dda, ac roedd y challenge ffantastig. Oedden ni mynd i'r prifysgol yn Nghaerdydd ac yn dysgu drwy'r wlpan, cwrs wlpan, gyda athraw arbennig o dda, Chris Rees. Ac roedd yn lot o hwyl, fel mi'n gwneud lot o ffrindiau, ac roedd yn real challenge. Ac hefyd, roedd fy nain fi o Sir Fôn, a ddari ni byw gyda hi pan roeddwn ni'n tyfu fyny. A dwi'n cofio pan roeddwn ni'n 4 oed yn y prynhawn, ddari fy nain yn eistedd yn watcho rhaglen ar y teledu gwahanol iawn. A rwan dwi'n cofio nawr, roedd o'n Pobl Cwm. So dwi'n cofio, what's my grandma listening to? Funny language. Felly dwi'n cofio hynny. So dwi'n really hapus i nôl yr iaith Gymraeg, yn ôl i'r teulu ni.